Kardom, sir dei. Oh, kardom ho, Phanchot song ho. Bikpi birta lo ma ho. Birta ke honlo non amat netum ok pran dam mephun lapen pu Duarbagori constituency ta non amat ke mephun lang ho. Netum ke koson lo ne. Nelitum ta non mai mephun lang non la. Party pangtangji MLA vangbom la. Kachesik kachedang aphan nelitum Mahamaya lapen la Tibok Terai homosti atum ta chesik ik bomlo. Non alom BJP atum kedamtang an ke sakori a-post pi-etji, Karbi atum aphan si piji pu keche kebe atum aphan pipe pusi pachetak lo, chobai-i lo, piting pha-i lo. Teacher atum ta penang sakori longji mene pusi Karbi atum ta Tuliram Ronghang aphan kacherapdun comment Facebook along ta klemdunlo. Pine boreng varsai longji mene pu. Ta arnisi kethek thulong abang, paklang thu abang ke, koson lo, bang 200. Ra bang 15. Ra bang 15. Angbong mansi Karbi inutvet. Karbi inutvet. Lasi laso alam ke lake sidha sidhi lo lake ilitum APHLC Central Committee ilitum amei phu akehai J I Kathar sir kaningjelo mati. Mane okora akam si ili Karbi atum keklem. Kalang sir. Mane ilitum an van bang nangchopidet nangthipi ri nang tame ning thi thekthe ke pachonang pu ya. Ahok lo sir lake. Dei. Pirthe ke kaprek kaprek akhei atum. Pini aso asu hem rit jirpo jirpi dei ning arong kedo pirthe a, koson lo, alir alon kedo ta voreng varsai henlo mati dei. Kalang lo sir, lake. Pini va don tin jongsi government achok komar choklemdun long aso asa pusitame. Putangte halaso ahemtun atum ke chingthurdunpo dei. Lalo, lalo. Pini hem rit kachelang lapen asomar aphan lo kapacher lipi ri pen chenglok dei. Don rap kachingki. Lapuson avarsai thupo mati ta ili Karbi atum ke lake, ilitum a J I sir puverlo okora. Kalang. Mane laso okora abang ke non anta vir de, vir velang, ining arlo pen. Kalang, kalang. Lapen itum mo pen ta neli pulo itum an van bang nangchethakpi lap, nang-achervangpi lap sitame. Koson lo aning pungpe lang. Non de social media along chot kali already klem-etlo bang appointment pi-etlo. Dei. Ilitum a J I sir hodai ningjelo ha central pen ke Tribal Welfare Society a-fund si nangpi dei, ani. Kalang. Te non dak Karbi Anglong along lahei avoreng achokomar 215 ta punon, 300 punon. Karbi Anglong ahavar aphan si nangpilo mati. Kalang lo. Tame pini ilitum chelongdundedet abang ke therak meme lapen ning oi meme. Lalo, dei, ning dun lasi meme. Sidha sidhi lo Karbi okora. Lalo. Dei Karbi okora non anta laso okora. Non theklonglo. Lapu-an aphi anta pini social organization atum anta aning pung thekthe. Pung thekthe. Ha? Lalo, lalo. Karbi Anglong along social organization atum dopik, thekri atum dopik, intellectual atum dopik. Kalang. Ta pini lahei bang an van nangthik-etlo, bang nangchopilaplo pu an tame, kesong ahi aning pung thekthe. Kalang, kalang. Mane, pilo ma pulo tangte, ne jongsi nening thilo pulo tangte nephan contract a-bill nangpipedetpo. Mo netum a-organization pen kopine amei dolo pulo tangte kerap financial nangpidundedetpo. Laso kachephiri tot an masi pini Karbi arat ke pini keduk kesung na. Dei. Kalang lo, kalang lo. Lasi non pu tahai. Ilitum non kachingki pen laso alam rat atum arjulong lo tangte, te apun achak kalidet pusi longdundedetlo. Are, itum Karbi atum ta kacharli dolo ti lapen laso apun achak ke bang delegate he kalilo. Kalilo. Lapuson ason pen ason ilitum an van nangkithi atovar kaike ma nangri rok aphi an tame pini hamphang asong atum anta chesongse. Chesongji malomso chon phro phro po, komane aphan tangka bokchom pu tangte doi-oi pu. Samri. Dei. Laso pusi non ilitum Karbi Anglong along ke rat atum kesung ason sai dei. Kalang. Dei. Kalang. Ning dukpiklo. Non la bang 200 ra bang 15 asakori nangkeklang pen Karbi ke inutnat kelong puke, mane anpar ke ning duk thekthelo. Lalo, lalo. Mane Karbi akhei ke lake reng un-elo. Reng un-elo lake. Kachongdat pen lo, Kerala Bangalore kedam pen lo ke reng un-elo. Mo next apai apo atum ke osomar aphan ta lo pacharli ingtung teli. Lalo ahok lo. Kali ma kala. Athe osomar aphan lo pacharli, akhoros thepik nangli, ha nursery pen ha matric pa pass pen an atangka nangji. Kalang, non ke government school le kacharli ke avarsai keme-o ma. Private school chotoi noi nangli tuition fees, ha monthly school fees ason ason dopik di. Pulo tangte la-an akhoros kethe pu apai apo ke keduk kesung arnivang ane ompe ri kachingthangji aphan ta ake tora do. Pulo tangte mo lason jongsi akesung bom sakori long vangve, non ove atum sakori long vangve, BA MA nang pass det, matric nang pass det, higher secondary nang pass det, ta bekar koirui ha Kerala Bangalore si chongdat nanglong pulo tangte, mo ilitum adet ilitum akhei atum ke di, pu amatsi lo porhi vangvedet pulo ke. Ahok lo sir lake. Oh, non ta pina an apai apo atum ke lo paporhi ure ta leve sakori longlele ke, nang amen chetok thek lo tangte, ha peso pa nang ha Kerala Bangalore pachongdat dam nang pu keningje atum ta dolo. Dolo, dolo lake. Pulote koson lo? Kali ma kala? Ahok lo sir lake. Lasi lason jongsi, lasi hodai ta ilitum chethanlo mati. Isi adet, isi akhei aphan pavirji pathiji pulo tangte hele kaman tirnok pen thu that teng-e nangne, bom pangbop dam teng-e nangne. Kalang, kalang. Kacharli anat pate kukrok noi so akhei ke kevirlo. Kalang lo, ahok lo sir lake. Pulo tangte ilitum akhei ke la, kacharli anat te kukrokpo. Nangcharlipi abang avedetpo, apai apo ta tangka khoros ingtungtedetpo. Di. Lalo, lalo. Ko amen pachetok theksi class 5, class 10, matric pa pass po ho, Kerala Bangalore toi rongpo. Pulo tangte laso adet kechari konatlo. Mo department along sakori kachoklemdunji, hem chorkokdunrok kethang nangchinidunlo mati. Officer abang nangcherai rappo. Lalo, lalo. Pini ha kosonlo nangli ho la Tripura ason. Officer do-an, department tin bang officer do-an, law and order do-an, officer do-an bang cherai rap. Cherai rap. Hala Tripuri akhei atum ke thangta ave. Di, lason si nangvanpo. Mo a department tin along ta ilitum sakori le longdun ta hem karkok sa kedangdun lang kechordun pulo tangte kopilo hadak file along kachinidunpo. Lalo, lalo. Ha? Lalo. Kali ma kala. Pulo tangte laso akhei ke virji ma virve. Virdetpo. Lasi neli ke hodai ta ningjelo, alongri le do, akhei le do, alam aki le do sitame, mo ke pijo pijo pen nang avedet pu. Ahok lo sir. Non tame jakong avedetlo ilitum ke, akhei ke dokoklo, alongri ke dokoklo, elam eki ta dokoklo, Karbi pu ta bang nanghoklo. Karbi Anglong pu ta nanghoklo. Karbi Anglong ke ko-anlo, 10,434 square kilometer. Assam along pen district kethenei ke Karbi Anglong pu ta ilitum aphan nangchethanglo. Sitame ilitum ajakong avedet ke. Lalo. Kali ma kalang. Lalo, lalo. Te lasi amutpi alam abangke akhei alongri le dokok tame ajakong avedetlo laso akhei. Ahok lo. Pulo tangte ajakong avedet pulo tangte akhei alongri le do ta kopi ale lo. Lalo, mo piyo piyo ke nangjutkokpo ke di. Non ta lapu. Yo, laso apotsi non la 215 avoreng avarsai ke Karbi Anglong Sixth Schedule ahavar along laso appointment kipi pen Karbi akhei ke inutnat kelongdun pu ke di. Anpar ke mane pirthe akangting avelo. Avelo. La-an ta chechini vangvelang. Meviklang, laso arat chari, laso a-leader ke meviklang pusi robomlang pulo tangte jutkok lonte. Jutkoklo, la, ha? Ahok lo. Pini konane ale nangbui ta longle jorji. Ha? Konane a construction nangklem ta ha company Adani aphan longle a hajar hajar bigha jorsi ilitum atovar nangbuji, ilitum adolong nangkimpiji pulote kopi a-development lo lake. Kali ma kalang. Kalang lo. Lasi aphi chudun kri, lasi thokdun toi pulo tangte ilitum akhei virvedetji pu he. Kevir lo ke non ta. Laso apotsi ning dukpiklo. Ahok. Lasi neli ke mane anpar ke chethan un-e, mane ilitum a-Karbi atum a-politics keklem la-an detlo ma. Lalo, lalo. Ilitum Karbi Anglong, Iru Semson Sing Ingti 1951 aningkan laso alongri epalong pikang lok pen aphi. Non laso alongri kechari atum pini an lapu-an detlo ma kematha. Di, di. Lalo, ahok lo. Pini ha politics keklem atum ta lapuson si nangmatha rong, pini social organization keklem atum ta lapusi nangmatha rong. Pulo tangte rat ke konatlo, ning kachethe thai do sela. Lalo, lalo. Kali ma kalang. Kalang. Lasi kejutsi lo, last fight lo, neli ke aphrang ta pudaklo. APHLC J I Kathar a-leadership pen jongsi ilitum kerai pon thekthe pulo tangte Karbi Anglong ke Karbi arat atum ke nangbisas ta nangbisas le. Kalang lo, ahok lo. Madu akethek kere le vangnon di. Pini rat atum APHLC J I Kathar a-leadership keklem pon jongsi ingcholim pulo tangte Karbi arat rengji pu ning nangkachethedunsi pini arni an tame rat atum. Lo han chojor chot arat atum sitame ilitum aphan nangkerapdun. Lang ebong, sai joi apharman ilitum nangkepidun. Lasi last lo, last fight lo, lasi neli ke hodai ta puverlo. Neli ke politics ke la APHLC along last lo. Kalang lo. Jong he Somsuri akesung nangdonon tomon herai vangnon. Nephan madule tangka poisa pen nangnamji ninghang ba nephan hili nangtongkok nangpathilotji nang laso aparty pen iri noi tame neli ke arjap hetpo. Lasi ning chethelo. Ilitum a Central Committee akehai J I Kathar sir nangjapon pamekapo lapen Central Committee a leaders atum nangjapon pamekapon lapen neli sitame alanglitum nangkeja ateng pen kle arjapdun thipo pu lake neli. Neli ning cherot kutlo lapen Arnam aphan tame hirjume chohanglo. Sitame mo rat ahirjume, Arnam ahirjume rat atum jakong nangpidet aphi jongsi non kecharibom kedamtang kecharibom atum ason thakthak si nangklem rong pulo tangte lake neli ke pudaklo rat ke Karbi Anglong arat ke politics aphan lo ke ning nangchethethelo. Kalang lo, ahok lo sir lake. Hala, non ke post office along ta Assamese kacharli jongsi thek ave pulo tangte Assamese a student kali pulo tangte, pu laso a post office ke sakori choklemdun longlelo. Laso an pangdak det aphi an ta pini dak Karbi Anglong, hamphang asong do-an tame ingsamklak chesong hai he. Dei. Ha bang nangkevi aling mati. Nangtum as, Karbi Anglong pen angtan laso akam klem uta Karbi Anglong along a post office an ke netum English medium aphan sitame nang accept nangji. Pu, kopi pulo chesong hai det ke? Chesong hai det. Lasi ke okora ke Karbi atum non ta virve la, neli puji ke. Lasi lahei alam nangli, paklang oi rat lo. Oi, neli pidet po de sir ante. Oi, to, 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 to.